Nghanol y cystadleuaeth rownd derfynol, hanner 160 oed y veteraniaid y fan hyn rwan gyda Alwyn Mancini cyn reolwr Carfan Cymru ar 1, ar 2 Brian Sankey, ar 3 bachgen o Bonsenni, Hywel Hafar, Eddie Maguire, yr holl ffordd o Zela Newydd ond bellach yn byw yn y Dre Newydd, ar 4 ar 5 Andrew Morris ddod i'r brig yn y gystadleuaeth yma, Llynel ac wedyn draw yn y pen draw na Hywel Wigley-Jones, Wiggs fel da ni'n nabod o lan uwchlyn yn y pen draw na. Dyna nhw'r cystadleuwyr felly golwg ar Hywel Hafar dyma'n hyn a wedyn draw ni at Andrew Morris wedyn yn tar ystodiau hirion ar hyn o bryd cyfle i gael golwg ar ei technegau nhw. Sbiwch pa mor hwydd mae Hywel Hafar yn cneifio fanna, pa mor lan ydy'r croen ar yr oen, dim brasiad o gwbl, pob tamed o flan wedi mynd, yr un peth y wir lawr y goes ola yma i Andrew Morris y fan hyn, yr Rhys Morris i fab wedi llwyddo yn yr adran iau yn Gent yn yr wythnos o drwan cyfle i'r hynafgwr Andrew Morris yn dal yn cneifio yn cyflym iawn am ei oed chwarae teg iddo fo yn fan hyn ag ar un wedyn Alwyn Mancini hefyd yn hedfan trwy'r ŵyn yma, 4 ohonyn nhw'n y gorlan lle mae arni ar hyn o bryd y trydydd allan ar hyd y bwrdd rwan Brian Sankey yn dod ar sgondi 2 ar ail allan ydi wir dros yr ysgwyd na wedyn a ni a unwaith eto golwg ar stodiau hirion Hywel Hafar sy'n gyda ni fan hyn 2 handbys yr un gen i fod un o'n nhw rhagofn iddyn nhw gael traffaeth o fo un mae posib newid i'r llall os di'r min yn gweith yn gywir ond Andrew Morris ar y stodiau hirion i hwn mae'n drawiad am drawiad rhwng o fo a Hywel Hafar dyma nhw'r Eddie Maguire wedyn y stodiau dwytha ar yr ochr dwytha iddo fo lawr y goes na fo Kiwi yn fan hyn yn boblogaidd iawn ymysg y cneifwyr yn y cyffiniau yma wedi cneifio ar hyd ar lled Gogledd Cymru yn ei gyfnod ac yn gymeriad adnabyddus iawn ac wedyn mewn â ni Hywel Hafar drwan ar oen nesaf gen fo allan 4 gan Hywel Hafar, 4 gan Eddie Maguire, 4 gan Andrew Morris felly mae o'n mynd i fod rhwng yr rheina o ran cyflymdra ond cofiwch mae'n aferniadu ychwanegol i lawr yn y corlanau cefn cyn penderfynu pwy fydd yn fuddigol yn y rownd derfynol y veteraniaid dros hanner 100 i 60 oed y fan hyn. Heinegger ydy'r enw ar y trowsus, Lister Nexus ydy'r peiriant, Heinegger o bosib hefyd ydy'r handpys. Mae yna gymysgedd o offer yn cael ei defnyddio, mae pawb yn cefnogi'r diwydiant cneifio yn y pen draw. Dyna'r pwynt, cefnogwch eitha fo trwy ddefnyddio gwlan, cymaint as i bosib wrth ddewis y defnydd y dillad. 4 ydy Eddie Maguire y fan hyn i bwyso'r botwm coch gyda. Zela Newydd yn mynd â hyd y byd. Bosib iawn swn i'n deud ar y marc bwrdd.